Dzień dobry bardzo. Jest środa. Pogoda jest taka, no ja idę pod parasolem. Słuchajcie. Pada. Taka mrzawka leci. Temperatura jest mega fajna. Nie wiem ile jest stopni. No masz pół kijoszka swoje, tak? No to weź swoje pół kijoszka. Temperatura jest, nie wiem jaka, ale mi bardzo odpowiada. Nie jest za zimno, nie jest za gorąco. Nie wieje jakoś szczególnie. Mówię, i też nie pada mocno, mówię, bo jakaś tam mrzawka leci. Ja się musiałam się schować pod słuchajcie, pod parasol, żeby mi telefon nie zamógł. Ale spokojnie tam z kapturem dałabym radę. Jest tak mglisto, wilgotno, ale my idziemy oczywiście. Nie wiem, czy to nie było głupie. Wzięłam sobie krótkie kaloszki, ale... No, tu masz? Masz kijoszka? Tu? Tak, zabieraj swojego kijoszka. Mówię, Kamali się troszkę futro przebierze. No i co? I idę do lasu, po daleko i mokro. A po wczorajszym to podejrzewam, że grzybów nie będzie. Zapowiadają taką pogodę u nas tutaj, słuchajcie, na... Cześć robaczku. No tu kijoszek, o tu kijoszek. No widzisz, no nie mogę, za duża trawa jest, a ja nie mam tego szpicza tych butów. Zapowiadają do soboty podobno, że ma być tak jak jest dzisiaj, że mają być podobno ciągłe opady. No jest jak jest, no jest, ale mówię, jest fajnie, przynajmniej nie wieje, mówię, słońca za dużo też nie ma, wczoraj było takie wariactwo też po prostu. Cześć. Momentami o tyle, o ile jak byłam w lesie, było pochmurno, ale potem się wypogodziło, słuchajcie. Zresztą ja tam potem takiego szorca wstawiałam z patykiem, jak rzucało się patykiem. Zrobiło się piękne, błękitne niebo z takimi cudownymi białymi chmurami, jak ja uwielbiam. No i się zrobiło cieplutko. Ja już poszłam w bluzie, a w lesie byłam w kurtce. O 11 poszłam w kurtce, a potem tam około 16 już poszłam w bluzie po prostu rozpiętej. Było fajnie, ciepło w adidaskach. No dzisiaj się nie da w adidaskach, ale zastanawiam się, pomoczę sobie leginsy. Chyba lepiej by było, jakbym wzięła chyba te jakbym wzięła gumowce wysokie, moje oficerki. No ale trudno. Jak zmoknę, to wyschnę w domu. No mówię, teraz mogę sobie z czystym sumieniem siedzieć w domu, coś tam robić, swoje sprawy załatwiać, jakieś tam różne. Bo no mówię, na zewnętrzu nic nie porobię, z ogródka już mam praktycznie wszystko zebrane. Buraki się przerabiają. Trochę w takie w zalewę octową i one są potem fajne, bo je można na zupę, je można na... bo w sumie barszcz też się zakwasza. Można trochę na zupę, można... Ja bardzo lubię takie buraki, takie w całości, jak są takie malutkie, jak winogron czy orzechy włoskie, jak duży winogron albo orzechy włoskie, to ja lubię takie buraczki w całości, jak coś tam mam jakiś obiadek i sobie po prostu te buraczki bez żadnego tam, bez niczego, bez dodatków, one są w marynacie, znaczy w zalewie takiej jak ogórki, więc mówię, one są mega dobre. No i zrobiłam też na zimę, ponieważ tych buraków mam dużo, to zrobiłam też na zimę trochę takich z chrzanem. Przyprawiłam, spasteryzowałam starte takie buraczki i też bardzo lubię. No i w przyszłym roku już nie będzie tyle, bo ja mówię, że to jest za dużo na nas. Potem to trzeba na siłę przerabiać, a będę miała przetwory w słoiki porobione, to już nie trzeba będzie tym. No i teraz będzie trochę luźniej. No bo mówię, ogródek już odpada teraz.
Już nie będę nic na ogródku robić w tym roku. Cześć. Idziemy, tak. Tak? Piękna jesteś. Chodź. Chodź, idziemy. Nie będę nic robić na ogródku, także ja patrzę na zegarek, Boże, nie na zegarek, na kalendarz i ja mówię, już trzeba zacząć pomału myśleć, bo jest prawie połowa, zaraz będzie połowa października. Trzeba będzie myśleć pomału o prezentach pod choinkę. I wiecie, co też mam taki myk? Cześć. Ja mam taki myk od wielu, wielu lat. Miałam tak zawsze, że ja bardzo uważnie słuchałam ludzi wokół mnie, tych takich moich bliskich, jak napomykali, że tam chcieliby to czy tamto, nie, że sobie tamten. I ja kupuję prezenty zawsze wcześniej. Ja mówię, słucham bardzo uważnie, wiem, co kto by chciał. Udaje mi się też robić niespodzianki, pomimo tego, że wiem, co kto by chciał. A coś mi tu pika. Boże, sobie myślę, telefon nie, ale to nie telefon. Gdzieś wiatr niesie. Chyba jakieś auto cofa i to takie pikanie się odpaliło. Ale to gdzieś daleko, bo ja tutaj nic nie widzę. Zresztą na środku pola teraz o tej porze. No, chociaż. No i ja robię niespodzianki. Bo słuchajcie, ludzie się jeszcze nie nauczyli tego, że ja mam taką pamięć, i że ja bardzo właśnie zwracam uwagę na to, co się do mnie mówi, że ja słucham mocno i potem ty kurczę, skąd ty wiedziałaś? Przecież ja coś tam chciałem, czy chciałam coś takiego i no wiem, bo mówiłeś, czy mówiłaś, ale ty, no ale myśmy tak dawno o tym rozmawiali. No trudno, no dawno, niedawno, tak, ale no i mówię, już muszę zacząć myśleć pomału o prezentach. I potem mam czystą taką jakby sytuację, nie muszę na ostatnią chwilę. Jakaś... Co to? Coś mi tu... Ale skąd? Z oczyszczalni? Od strony oczyszczalni? Czy skąd to? No tu jest moje tu zobaczcie, mi tyle gałęzi urąbali w tym drzewie, a ja się tutaj mogłam schować jak padało, jak nie miałam parasola. No co, no a tutaj co? No wycinali gałęzi, rozebrali to wszystko, cała ta konstrukcja, tylko tutaj metrówka została biała. To co tutaj było wkopane, no to już tego nie ma, bo wyrwali. No i mówię, i to jest ta właśnie ludzka bezmyślność, bo żadne zwierzę by czegoś takiego nie zrobiło, no ale trudno. No, mnóstwo szkody zrobili, a tak naprawdę nic w tej chwili z tego nie wynika. No ale to jest człowiek najbardziej bezmyślny szkodnik po prostu, jaki chodził po planecie Ziemia. Ale jest mgliście, ale mówię, jest bardzo fajnie. Mówię, nie jest wcale zimno. Ja mam ręce na wierzchu, trzymam telefon i powiem wam, że wcale nie jest zimno. Mówię, jest mega przyjemnie właśnie. Pomimo tego, że pada. Jak wrócimy do domu, to będzie po prostu wycieranie na maksa. Bo przy takim siąpieniu to Kamali troszkę to futro przemoknie, a jej odrasta teraz po czesaniu. Ona nabiera teraz nowej szaty pięknej jeszcze jej tu z tyłu sukienka nie odrosła, bo ona tutaj, gdzie ma to białe na udach, to powinna mieć takie długie te kłaczory. Jeszcze jej sukienka nie odrosła. Ale mówię, ma tą sierść teraz taką fajną. Ja myślę, że i ten podszerstek teraz na zimę narasta i ma tą sierść taką fajną, słuchajcie, mówię, tak delikatną i mięciutką, że po prostu, zresztą ja widzę, że chłopaki też mają, no i one się też kłaczyły, teraz już tej sierści tyle nie ma, ale wiecie, ono śmierdzi mi szambem gdzieś. Ale chyba z oczyszczalni zalatuje, bo od tamtej strony wieje i no i ten samochód, który pikał, to chyba ten wóz asenizacyjny, znaczy ten szambowóz. Ale cuchnie. No to sobie pospacerowałam po świeżym powietrzu, wam powiem.
W lesie ostatnio byłam i też gdzieś w którymś momencie czułam, zresztą chyba to mówiłam, że tak jakby ludzkimi odchodami waliło. No zdarza się. Może kogoś przycisnęło. Dobrze, że... Znaczy przynajmniej nie wdepła mnie. Gdzieś tam czułam coś, ale nie wdepłam. No i... O kurczę, no nie. O nie. Nie no, ewidentnie od strony oczyszczalni. Ja tutaj widzę tą oczyszczalnię i tam się coś dzieje, bo słychać jakieś hałasy. No i mówi to stamtąd. Świeże powietrze na wsi, ja nie wierzę. No, właśnie a propos sierści, bo zaczęłam mówić, chłopaki moje mają zupełnie inną sierść. To są teoretycznie koty dachowce, bo to że żadna tam rasa. Kamala? To nie jest żadna rasa, to są zwykłe dachowce. Zwykłe, niezwykłe bardzo, no bo moje, tak? Ale tak mówię, no to nie są jakieś tam rasowe koty. Maszka! A idziesz ty! Chodź, idziemy. I powiem wam, że każdy z nich ma w dotyku zupełnie inną sierść. Fuksio, ten bardziej taki jasny, on jest taki jak króliczek. On ma tą sierść taką, no taki meszek po prostu jak królik. Mówię, no ma tak niesamowicie delikatną sierść. O, nos mnie swędzi, a brakuje mi ręki. On ma tak niesamowicie, słuchajcie, delikatną sierść. Fokus ma też delikatną, ale Fokus ma zupełnie inną sierść. Fokus ma tą sierść taką, no mniej delikatną, tak? Jakby od spodu na brzuchu ma też taką bardzo mięciutką, ale od góry ma sierść... Dzień dobry. Czekaj, bo ty masz coś wokół. Czekaj, spróbujemy to jakoś usunąć. Dawaj tu. Masz przy oku jakieś śpiochulce. No bierz kijoszka i chodź, jeszcze pójdziemy kawałek. No i mówię, niby kot, niby dachowiec, a każdy jest po prostu inny i one są w ogóle, one są z usposobienia zupełnie inne. Pięknie. One są z usposobienia zupełnie inne i one są w dotyku zupełnie inne i też one jedzą zupełnie inne rzeczy. Ostatnio Fokus, słuchajcie, zrobił strajk i nie chce jeść w ogóle saszetek, mięska z saszetek. Czasami jak jakiś tam kurczak wjeżdża, no to wtedy świeżego kurczaka dostaje. Znaczy mięso z kurczaka. On więcej, wiecie co, teraz na smaczkach bazuje. On się zrobił taki po prostu terrorysta, że zaczyna wymuszać smaczki. I to tak, wiecie, perfidnie wymusza, bo on usiądzie pod drzwiczkami od szafki, tam gdzie wie, że są smaczki i po prostu... O, zobaczcie. Ale ty żyjesz, czy ty nie żyjesz? Zobaczcie. Trafiłam na... Tylko nie wiem, czy on żyje. Zobaczcie, jest chłodno. Jest chłodno, więc ja podejrzewam, że one mają też ruchy troszkę takie. Chcę zobaczyć tylko, czy ty żyjesz. Pokaż się. No pokaż się. Żyje, zobaczcie. Żyje, piękny. No idź. Idź sobie, żebym cię nie nadepła. Ale wiecie jeszcze, zobaczcie, że one jeszcze nie śpią. O. To jest padalec albo zaskroniec. Nie chcę przekłamywać, bo jedne są brązowe, drugie są szare, a ja kurczę nigdy nie pamiętam. Ale patrzcie, macie na żywo. No, idź sobie malutki, ja cię tak delikatnie. No, piękny jest. Ma taki ładny, czarny, delikatny wzorek na plecach, jakby miał łańcuszek. O, zobaczcie. A jest cudowny. Cudowny. Ja już mam tak, wiecie co, wyczulone oko, żeby po prostu nie nadepnąć, żeby krzywdy nie zrobić. Ja mam wyrzuty sumienia jak ślimaka. Zobaczcie, krówka na wypasie. Tej krówka na wypasie. Ja mam tak wyczulone po prostu oko, żeby nie nadepnąć ślimaka, nawet tego bezdomnego, bo mi jest szkoda. Wiem, że to są szkodniki, że one tam wchodzą, ale jak ja go widzę gdzieś tutaj na polnej drodze, no to niech on sobie żyje, tak? No przecież go nie rozdepczę specjalnie z premedytacją, po prostu po chamsku. No bo czemu to ma służyć? Ale patrzcie, tylko uszy widać. Kamala, chodź idziemy.
I wracając do Fokusa, no to mówię, Fokus nauczył się wymuszać, będzie siedział i będzie dariapę po prostu pod tą szafką, póki nie dostanie jakiegoś ciasteczka. No nauczył się, tak? No, ktoś go tego nauczył, nie? Że po prostu że trzeba się głośno drzeć, to wtedy niewolnik ulegnie. Dzień dobry. I mówię, i nie bardzo chcę jeść saszety. I ostatnio była taka akcja, że babcia dała im, babcia postawiła Fokusowi miskę z jedzeniem i okazało się, bo dała mu tam chrupek, znaczy tam suchą karmę, chrupki, i dała mu saszetki mięso. One generalnie w ogóle jedzą bardzo mało, bo jak ja widzę w reklamach, że koty dostają całą saszetę i ją wciągają na raz, no to nie, no to moje chłopaki, one tam dostają łyżeczkę taką herbatnią i pociamciolą, nie, i aczkolwiek one i tak jedzą na żądanie, więc no i postawiła Fokusowi gdzieś tam z boku miskę z jedzeniem, żeby mu Fuksio nie wyjadał, bo Fuksio mu zawsze wyjada mięso. No i sytuacja była nieprawdopodobna, słuchajcie, bo się okazało, że Fuksio zostawił swoją miskę. One mają podwójne miski. Z jednej strony mają na chrupki, z drugiej strony mają drugą miseczkę mają na mięsko. I się okazało, słuchajcie, że jadły z jednej miski, bo Fuksio przyszedł do Fokusa i Fokus jadł sobie chrupki, a Fuksio mu wyjadał mięso tradycyjnie, więc no. Surowe mięsko jedzą obydwaj, bo tutaj jakby nie ma problemu, natomiast Fuksio jest też taki, że on tam potrafi makaron podkraść, jakąś kluskę, albo marchewkę na przykład gotowaną. Czasami jest tak, że babcia sobie tam uszykuje warzywa na przykład do zalania rosołem i on sobie tam pójdzie i sobie marchewkę tam ukradnie, czy pietruszkę z talerza. Kamala jest taka, że ona nawet swoich ciastek z pudełka sama nie weźmie, bo ona wie, że trzeba czekać. I ona będzie tańczyła, ona będzie mi cmokaski dawała, żeby tylko dostać ciasteczko, ale sama nie weźmie, nawet jak pudełko stoi otwarte. No także mówię, każde z nich jest zupełnie inne, każde z nich ma, no wiecie, jak ktoś ma jednego zwierzaka, nie wiem, kota, psa, nie wiem, cokolwiek, świnkę morską, chomika, szczurka, nie wiem, cokolwiek, żółwia, to się tej różnicy jakby nie widzi, natomiast jak ktoś ma większą ilość zwierząt, no mówię, u mnie jest 3 i ja widzę po kotach, że niby koty, ale każdy z nich jest inny, każdy z nich ma swój charakterek, każdy ma swoje jakieś tam przyzwyczajenia, każdy, mówię, ma inne usposobienie i też każdy ma inne potrzeby. I na przykład Fokus jest cześć. Fokus jest kotem typowo moim. Fokus po prostu włazi na mnie, Fokus się do mnie przykleja, Fokus na kolana mi wchodzi i Fokus się domaga miziania ode mnie. Natomiast Fuksio jest kotem typowo babci. On do mnie na kolana nie przychodzi, on włazi zawsze na babcię. Jak babcia gdzieś tam siedzi, coś sobie ogląda w telewizorni, to po prostu Fuksio na nią włazi i on tam zaczyna ugniatać, on robi do niej maślane oczy, on takie miny trzaska, że ja po prostu padam ze śmiechu i Fuksio mruczy tylko do babci, on nie mruczy do nikogo innego. Gdyby nie to, że raz go tam przyłapałam kiedyś, ja w ogóle myślałam, że ten kot nie mruczy. Pierwszy raz jak go przyłapałam właśnie, jak wlazł babci na kolana i po prostu on daje takie decybele, że Fokus to się przy nim chowa. No i się okazało właśnie, że on tylko przy babci, nie? No ja mówię, ja byłam na 100% pewna, że ten kot w ogóle nie mruczy. No i Fuksio gada dużo bardziej niż on wydaje takie dźwięki. On dużo bardziej gada niż Fokus. Fokus też gada, Fokus czasami przypał łapie. On najczęściej jak mnie nie ma i ja wracam do domu skądś tam i on wtedy szajby dostaje, nie? Zaczyna po prostu na puszy ogon i biega. To ja podejrzewam, że to jest jakiś objaw radości z jego strony, bo on mnie wita przy drzwiach, Fuksio nie. Natomiast on mnie wita przy drzwiach i no chodź, ty, halo, krówka na wypasie. Kijoszka gryziesz, tak?
On mnie wita przy drzwiach i po prostu on zaczyna wtedy gonitwę. Mówię, napuszy ogon. Ja się śmieję, że on potrafi nawet takim basem niskim miauczeć, nie? I to wszystko podejrzewam, że to jest jakaś oznaka radości, bo on normalnie tego nie robi. On to robi tylko wtedy, kiedy ja wracam do domu. Natomiast ja się śmieję, że jak wychodzimy wieczorem z Kamalą na siku ostatnie, koło 21, to wtedy... Maszka? Chodź. Wychodzimy, to wtedy chłopaki są prędzej pod drzwiami wyjściowymi na klatkę schodową niż Kamala, nie? Ja się śmieję, że one nie wychodzą, ale one zawsze są pod drzwiami jako pierwsze i to jest taki nasz rytuał co wieczorny, bo ja się śmieję, że one wiedzą, że wtedy jak wrócimy z Kamalą, no to wtedy oczywiście są smaczki jeszcze przed snem, nie? Każdy dostaje po jednym, no i się wtedy kolejka ustawia. I powiem Wam, że to jest mega fajne. Naprawdę, to jest mega fajne. Ale mówię, to wszystko, słuchajcie, to są relacje oparte na... Moja relacja. No masz kijoszka, no zabieraj kijoszka. Widzisz, zjadłaś, miałaś 2 razy takiego, już go przegryzłaś na pół. To wszystko są, wiecie, takie relacje oparte na takim poznaniu, na takim zrozumieniu, zbudowane właśnie. O, ja stoję i Kamala, stoisz? No czekaj, no widzisz, no nie mogę się zagarnąć, no nie chcę Cię kopnąć, bo będzie Cię bolało. No, zawsze możesz mi oddać. Tak, mówię, to są relacje oparte, wiecie, na takich rytuałach, na obserwacji, na takich codziennych takich powtórzeniach, tak, które Kamala ma na przykład coś takiego, że ona po południu, późnym popołudniem, gdzieś tam koło godziny 18, ona się zaczyna domagać już ciastek. Ona ma takie swoje ciasteczka, takie mini kosteczki i ona się domaga tych ciasteczek. No i jak tylko ja powiem ciasteczka, no to ona pędzi, siada w kuchni pod szafką. Za nią pędzi Fokus, a Fuk się już nastawia uszu i czeka, bo on dostaje jakby osobno, bo on się nie trzyma tak mocno, on jest taki bardziej indywidualista, on się nie trzyma tak mocno z Kamalą i z Fokusem. No i on wie, że on zawsze dostaje osobno. Czasami tam przychodzi do nas, ale najczęściej mówi, ja jemu niosę tam osobno i potem ta dwójka pozostała dostaje ciastka. No i później jest jedzenie chrupek, bo Kamala jak wracamy przed 17, to ona dostaje kolację i zjada tylko mięso, a chrupki czekają aż naje się ciastek. Jak naje się ciasteczek, chodź rybko. Jak dostanie ciasteczka, to wtedy idzie jeść chrupki i natychmiast po prostu przychodzi z jakąś zabawką i mnie zaczepia i robi po prostu wszystko, żebym ja usiadła z nią na dywanie. Jak ja już siadam z nią na dywanie, to ona albo się bawi, albo nie, ale najczęściej jest tak, że ona się kładzie koło mnie, sobie tam zabawkę pogryzie i za chwilę usypia. Także no mówię, no to są takie rytuały właśnie, nie? Tak samo mówię jak to, że a gdzie ty idziesz? A gdzie ty idziesz? Ty chodź tu, gdzie masz kijoszka? A gdzie ty masz kijoszka? To ja idę, do widzenia. Do widzenia się z panią. Jak będziesz chciała, to przyjdziesz. Tak czy inaczej. No i... idzie. Jak ja ją znam. No i mówię, że... no to są takie nasze te. Jak idziemy spać, no to... Fokus siedzi i czeka cierpliwie, bo dopóki ja nie pójdę do sypialni, no to on też nie pójdzie. Chyba że ja coś tam się zajmę czymś, nie wiem, czy tam coś z jakiegoś powodu dłużej siedzę, to, no to on idzie i sam się kładzie na łóżku i jest mega obrażony wtedy, nie? Ale zawsze też jak już ja się położę, to on wtedy przychodzi się poprzytulać, skakuje na łóżko, od razu zaczyna mruczeć i tak samo mnie budzi, jak tylko ja się rano gdzieś tam ruszę na łóżku, to on jak krąży po mieszkaniu, no to wtedy jak mnie usłyszy, no to już jest na łóżku. Kamala teraz też, bo jest chłodniej w mieszkaniu, więc cześć. Więc ona też już jakby jest gdzieś tam blisko. No i jest ta chwila taka właśnie, gdzie musimy się wymiziać, tak, na dzień dobry. Potem oczywiście ja wstaję, idę do łazienki,
Fokus z Kamalą ładują się ze mną, ja mam mega malutką łazienkę, więc jest problem, bo tam się nie ma gdzie ruszyć, ale to też jest takie fajne i potem ja mówię, ja się ubiorę i mówię do Kamali, idziemy pić kawę, to ona pędzi do pokoju. Idziemy pić kawę? Tak, Masza, idziemy pić kawę? To ona pędzi na sofę i ja się śmieję, nie, bo czasami ja tam jeszcze idę tabletki wziąć, nie, coś tam, a ona już tam leży, ja mówię do niej, o ty zdrajco, pijesz kawę beze mnie. No i zaraz mi Fokus włazi na kolana, także pijemy kawę najczęściej rano pijemy kawę w trójkę. Kamala koło mnie, Fokus na mnie i tak pijemy kawę. No idziemy. A powiem wam, o, tu jest, zobaczcie, tu jest ślimak schowany. Powiem wam, że dzisiaj w ogóle obudziłam się i ja nie wiem, czy przez tą pogodę, czy ja nie wiem, ja byłam tak nieprzytomna i dzisiaj wychodziłam późno, gdzieś tam 25 chyba po 6. No to jeszcze było tak ciemnawo, ale teraz już mówię, z każdym dniem będę wychodziła coraz później na bieganie, bo mówię, nie da się po prostu I powiem wam, że jakaś taka niedośpiona byłam, jakaś taka w ogóle no straszna, jakaś taka nieogarnięta. I jeszcze sobie tak pomyślałam, o, zobaczcie, ciepło jest, bo jeszcze zwierzątka chodzą. I tak sobie pomyślałam, że kurczę, fajnie, nie, bo tak teraz, no jak później wychodzę, no to już jest większy ruch, ludzie do pracy jeżdżą, nie ten. A mi się coś w ogóle dzisiaj popiętroliło i sobie tak myślę, wychodzę, szykuję się do wyjścia, ubieram się tam, nie, buty i sobie myślę, no pierwsze oczywiście, żeby nie padało, nie będzie padało, no to mogę pobiegać. I tak sobie pomyślałam, że kurczę, fajnie, że dzisiaj jest sobota, nie, że po prostu nic nie będzie jeździło, bo ja lubię soboty i niedzielę, bo wtedy jest, zobaczcie, ślimak. Lubię soboty i niedzielę, bo wtedy jest cisza i spokój, nie, bo dzieci nie jadą do szkoły, ludzie nie jadą do pracy tak masowo jak od poniedziałku do piątku. No i sobie tak odetchnęłam z ulgą, że przynajmniej pod tym względem będzie spokój. Masza, ty się tam już kiedyś kąpałaś, jak byłaś mała. Starczy, chodź. Chciała do wody wejść. No i jakie było moje zdziwienie, nie? Wyszłam na ulicę, idę i patrzę, nie? W tych ciemnościach zaiwania coś dużego z 4 światłami, 2 na górze, 2 na dole i sobie myślę, jakaś ciężarówka jedzie, czy co, nie? I minął mnie autobus, nie? I sobie myślę, bo tutaj generalnie przez weekendy, w soboty, niedzielę nie jeżdżą autobusy przez wioskę i sobie myślę, kipierun, jakaś wycieczka, czy co, nie? I tak ten autobus mnie minął, ale ja się odwracam, patrzę, zatrzymał się na przystanku, no kawał ode mnie, ale tam widziałam końcówkę tylnych świateł. Zatrzymał się na przystanku i sobie myślę, nie wycieczka, a potem tak, Jezu, przecież to nie sobota dzisiaj, nie? No ale nic, zrobiłam rundkę biegusiem. Zobaczcie. Ona jest mocna. Oj, bo mi wieje w telefon. Patrzcie. Teraz mi parasol wywinie. Chodź, robaczku. I powiem wam, że zrobiłam sobie rundkę po lesie biegusiem, wybiegam z powrotem na asfalt, nie zapięłam Kamalę, dała mi ciasteczko. Idziemy i ja tak cały czas, nie, że fajnie, o, nie ma ruchu, sobota. Cały czas, słuchajcie, gdzieś tam w tej pustej, rudej Łepetynie, że jest sobota, nie? Tak normalnie, tak mi odcięło po prostu myślenie zdroworozsądkowe. I chodź. I słuchajcie, idę, nie? I tak fajnie, sobota, nie? Nie ma ruchu, cisza, spokój, nie ten. I znowu patrzę, nie? Słyszę, jedzie coś dużego, odwracam się, patrzę, kolejny autobus, nie? I tak patrzę na zegarek, nie? I tak 6:07 i sobie myślę, kurczę, no tak, to jest ten autobus, co ja będę za tydzień z babcią do miasta jechać, nie? Bo akurat chyba równo za tydzień jedziemy z babcią do lekarza. No i sobie myślę, nie, no super, nie? Przecież dzisiaj nie jest sobota, nie? Przyszłam do domu i też miałam po prostu takie co chwilę, że jednak jest sobota, nie? A ja nie wiem dlaczego. Nie wiem. Ale że to ja mam jakiś, nie wiem, tydzień inny niż wszyscy, że jest poniedziałek, wtorek, sobota, czwartek. Chyba, nie wiem. Bo teraz to już nie wiem, jak to będzie, jak mi się poprzestawia całkiem.
Dzień dobry, chodź. Chodź, trochę ci kłaki przepłukało. Ja mam budki mokre, może leginsy. Leginsy nie tyle, ale mówię, to już jest tak, przy takiej pogodzie to już trzeba by było chyba. Ale zobaczcie, jaka jest mgła w dalszym ciągu gdzieś tam tak. Ale jest, mówię, fajnie, przyjemnie jest, nie narzekam. Mówię, jedną łapką trzymam parasol, drugą łapką trzymam telefon i powiem wam, że w ogóle nie jest mi zimno, wręcz przeciwnie. Jest mi mega ciepło. No to jest, mówię, to jest taki poziom temperatury, jaki ja lubię, aczkolwiek mówię, nie wiem ile jest. Zobaczcie. Zobaczcie tą gwiazdę. O. Masza. Ty piękna moja, chodź. Chodź ty mój robaczku. No wracamy już pomału do domku, no proszę, pół godziny trajkoczę, o wszystkim i o niczym. A jest mega fajnie, super, hiper. Drzewka umarły, a to drzewo to ktoś urąbał tu, to małe, bo ono nie było tam jest nawet świeżo, kurczę jasne drzewo, więc to ktoś ułamał. No, pewnie te młotki, co tutaj zdewastowali. No i mówię, i zobaczcie, jak to teraz wygląda. Było tak fajnie, mówię, chociaż jak padało, to się można było schować, nie? Debile po prostu, nie? Dobra, nie chcę się denerwować. Nie chcę się denerwować. To jest, mówię, jak z tymi śmieciami w lesie po prostu i ze wszystkim tak jest. Zdjęłam parasol, trochę pada, trochę nie pada, ale mówię, na wszelki wielki... Chodź, żuczku! Mówię, taki piękny głuk tutaj był i teraz mówię, byłyby takie ładne owoce, zresztą tutaj jak się szło, jak on kwitł, to tutaj normalnie po prostu był tak słodki zapach. No, już nie ma. Jeszcze wiecie co, żeby oni naprawdę cokolwiek tutaj zrobili, tak? Żeby z tego był jakiś pożytek, a to po prostu taki bezsensowny, po prostu debilny, durny wandalizm. Zwykły, durny wandalizm. No mówię, tu też po prostu poutrzepywali gałęzie z tych jeszcze korę pokaleczyli na tych żywych drzewach. No bo to jedno tutaj jest martwe, nie? No to wiadomo, nie? Że nie ten. Ale no nie, chcę się po prostu, dobra, idziemy stąd, bo nie chcę się denerwować, a co tutaj jestem, po prostu to mnie szarpie, bo no nie. No głupota, aczkolwiek patrzę na tamten dąb, który jest tam daleko. Oj, tu jego chyba też tam ktoś po ten gałęzie mu urąbał, bo tam albo krzaki wycięli, bo tam były krzaki wokół i chyba ktoś to... Ja tam dawno nie byłam, a tam jest taka polna droga między polami też. Może kiedyś was tam zabiorę. No, dawno tam nie byłam. Moja kluseczka mokra. No. Wracamy ku domowi. Ja sobie tam jeszcze, mówię, coś porobię. Jak skończy padać, to może kiedyś, nie wiem jeszcze kiedy, ale jak kiedyś skończy padać, to będę się musiała wybrać faktycznie na grzybki do lasu połazić, bo mówię, po deszczu kilka dni. Cześć. Cześć moja piękna. Po deszczu kilka dni, mówię, może się jakiś grzybek rzuci, tym bardziej, że teraz się zrobiło ciepło. Ja co prawda ostatnie nocy zamykałam okno, no bo tam, mówię, jak były przymrozki, no to ten chłód mi wchodził do sypialni, ale wczoraj miałam późno okno otwarte w sypialni i powiem wam, że gdyby nie to, że gdzieś tam jakieś dźwięki z zewnątrz słyszałam, takie nasilone, to bym w ogóle się nie skapnęła, że ja mam okno otwarte i zostawiałabym na noc, ale tam coś się działo pod oknami, więc się zorientowałam, że za głośno i że no i zamknęłam to okno, ale w sumie nie zmarzłabym, nawet gdybym zostawiała otwarte. Ciężki żywot mają ze mną domownicy, bo mówię, bo ja nie lubię, jak jest mi za ciepło. Aczkolwiek no generalnie my w większości nie lubimy się przegrzewać, a to też podejrzewam, że z tego wynika to, że my nie chorujemy. Bo ja czasami... Zobaczcie. Ślimorek. Bo ja czasami, jak byłam gdzieś tam u znajomych, czy gdzieś tam po rodzinie, jak się Jezu, to ludzie po prostu lekki, jakiś tam chłodek się na dworze pojawia i od razu po prostu się odpala ogrzewanie do poziomu tam, nie wiem, 30 stopni w mieszkaniu. Ja mam tak przez całe lato, więc tylko wiecie,
Jak latem jest na dworze 30 stopni i ja mam w mieszkaniu 30 stopni, to też jest inaczej. Ale jak jest na dworze chłodniej, a w mieszkaniu się ma 30 stopni, no to potem efekt jest taki, że jedno wyjście po prostu na zewnątrz i człowiek jest momentalnie chory. I tak patrzę koło tego dębu, czy to nie są świerki? Bo one są takie ładne, te drzewa. Ale tam ewidentnie ktoś coś ciął przy tym dębie na górce. No i ja mówię, momentalnie jestem chora przy takiej różnicy temperatur właśnie, mówię, jak na dworze jest, bo to też jest tak, że im zimniej jest na zewnątrz, tym bardziej ludzie grzeją wewnątrz. No i mówię, jak się ma 30 stopni na zewnątrz, a na dworze jest na przykład, nie wiem, minus 10, nie? No to przy tej różnicy temperatur wiadomo, że momentalnie się łapie jakieś tam choróbsko. No ja mówię, ja nie lubię jak jest mi za ciepło, ja wolę jak jest mi chłodniej, zresztą mówię, wolę zimę, bo zawsze sobie człowiek może jakiś tam sweterek czy bluzkę założyć dodatkowo, no a latem nie ma gdzie uciekać przed tym upałem, więc mówię, ja zdecydowanie bardziej wolę jednak jak jest. Zobaczcie, zaczyna być widać jesień. O, tu jesień widać i tu jesień widać, cicho, bo mi tutaj parasol przeszkadza. Teraz wam pokażę, o zobaczcie, zaczyna być widać jesień już. Ale fajnie, mówię, taka jesień fajna, gdzie jeszcze mówię, trochę tego słońca jest. To taka jesień jest mega fajna, ja bardzo lubię. A mówię, no a teraz było ostatnio, mówię, no tak dziwnie, bo dużo ludzi mówi właśnie, że nie ma przedwiośnia, tylko jest zimno i nagle sru, robi się po prostu tam, nie wiem, 25 stopni, przynajmniej u nas tutaj. I z tego przejścia takiego właśnie z lata na jesień też nie bardzo jest. O, zobaczcie, jakie ładne. Jakie to jest ładne. Jest dąbek. Śliczny jest. Oj, tu jest jeszcze jeden. Tu jest jeszcze jeden. O, i też go już bierze pomału. No i powiem wam, że mówię, to po tym lecie to też było tak, że mówię, w jeden dzień było 30 stopni, a na drugi dzień już było tylko 14. Ale mówię, nie ma przedwiośnia i nie ma tego przejścia takiego właśnie między zimą a wiosną, bo jest od razu, mówię, z zimna robi się od razu bardzo ciepło i przynajmniej mówię, no u nas tutaj tak jest ta część Polski, w której ja mieszkam. O, zobaczcie, muszę to tak zrobić, żeby wam coś pokazać. O, i tu jest kasztanowiec, który jest brązowy po prostu do bólu, bo mówię, bo one chorują. Ale zaczyna się faktycznie robić tak trochę kolorowo już. No pomijając to, że jest no taka plucha, nie? To, ale generalnie jest fajnie. Mówię, jest przyjemnie. Można sobie spokojnie okna pootwierać. Dzisiaj przynajmniej w odróżnieniu od tych takich bardzo wietrznych dni, jak sobie otworzę okno, to mi się firanki nie przyklejają do sufitu. Bo w jednym pomieszczeniu otworzę, to w drugim już nie mogę, bo mi się przeciąg robi. Halo? Tak? Idziemy do domku już? Idziemy do domku? No idziemy do domku. Tak? Ja będę dalej coś tam pracować, a Kamala będzie odpoczywać po spacerku. Tak? Dupkę powycieram. Tak, powycieramy dupkę? Tak? Nie bardzo zmokłaś. Myślałam, że bardziej zmokniesz łapki. Trzeba będzie paputy umyć. Tak? Umyjemy paputy i damy rolatkę. Tak, rolatkę damy. Ciasteczko twoje, tak? Ty mój ciasteczkowy potwór. Dobra, bo ja znowu gadam do was prawie 40 minut, tak o wszystkim i o niczym. Kamalunka, żegnamy się z widzami, tak? Maszeńko? Żegnamy się z widzami, życzymy wam miłego dnia. Nieważne, czy macie deszcz, czy macie słońce, czy wieje, czy nie. Mam nadzieję, że to będzie miły dzień i że dzisiaj nie jest sobota, więc nie mamy weekendu. Do weekendu jeszcze musimy poczekać. Także wszystkiego dobrego wam życzymy obie i do zobaczenia następnym razem.